Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. O Ginung Dios, pastul mi, pakiramdaman mu ing aklis ning balayan mu keti Pilipinas. Kabang maglakad kami king libis ning karalumduman, lalapit kami keka ngeni, magpakumbaba at magpakalunus, balamu tupang melili a menabu ibat king bangin, magkapilit kakalawat king matbud a sanga, kukulyo pasaup pasaklolo. Iligtas mu kami, O Ginu, uling malulumud kami. Kalupa ning midadalit king Salmo, panamdaman mi karing pusu ming sisisit magbitkil, king lalbug na kami kening malalam a burak. Ala na kaming apitukluanan mang masias. Lulunod ning albug ning karokan at kasakiman, kalupa ning propeta Jeremias a mikutkut king talaga. Aminan mi, O Ginu, antimo ing panalangin nang Baruc, uling mikasala tamu laban king Ginu. E taya pemintuan at e tamu mekiramdam king sinabi na ning Ginu. Makalunus nang tutu ing kabilian mi. Ding mapanako, pagmayabang da ing karelang akamkam a pibandian. Pagmayabang da la ring madakal at makabayu rang saken. Ding alahas a milyun-milyung pesos a halaga, at magpakabisit makiinuman king apunan, a kayalaga ning pabanuang sweldu ning metung a talapagobra. At ikami mu naman, O Dios, king malati man o maragul ming pamagkulang, maging kasangkapan na kami ning pangalaganap ning karalumduman king korupsyon, king pamanabut lagay karing fixer at karing pulis traffic, king pamananggap at pamikalat king kalaraman at peking balita, king pamananggap donasyun ibat karing korap at mapanabusu, king pamanahimik mi busal ning keyalan hustisya, pauli na mu ning kuswelu king bie. Patawaran mu kami, O Ginu, uling pepaburen ming mag-ari ing dewakan king kekaming lipunan. Pakaluluan mu kami, O Dios, uli na ning alang kupas a lugud mu. Lulumud da kami, O Ginu, ding kalamidad, albug, ayun, silab, bagyu, dapot maygit pa kareti ring mismung sugat a gewa ning sarili ming gamat. Ding iskandalung pamanyingit king budget, a pamanako karing pakakalulu, karing pondu para karing healthcare da, pamagaral da, at ikasaplala ra. Ding proyektong e ustu, kulang-kulang, e makatud a sukad materyales, a pamangawa, a manako kekami king tune panyulung. Ding pamilyang politiku, political dynasties, na balamu ila ring bayung panginuan at ikami ring kasamak da, a papanatili king bansa, king kalukan at manalig king ayuda. Metung a bansang masaplala sana king buis, dapot mapipirait na king pangakolekta at e pa magagamit matulid. Nung ing balayan kung magdala king lagyu ku, magpakumbaba ya, at manalangin at magdulap miras king arapan ku, at painggulut ya king keyang dewakan, aku mismu makiramdam ku ibat banua, at patawaran ku ing keyang kasalanan, at pakayapan ke ing keyang labuad. Pakayapan me ing bansa mi, O Ginu. Sinabi mu na kekami, O Ginu, ing mayap a sukat ming gawan, at nung nanu mung bukud ing panayan mi. Ing mirap-dapat kami king matulid at ustu, ing lugud kaming mitmung katapatan, at ing mibibie-bie kaming mitmung kapakumbaban arapan mu. Mebigu kami, dapat e kami milalako kapanayan, uling sinabi ning apostol San Pablo, iting kapanayan e makabigu kekatamu, uling ing Dios tigtug na karing pusu tamu ing keyang lugud king kapamilatan ning Banal a Espiritung pigkalub na kekatamu. E mu kami lelangan para king karokan, nune para king kayapan. Inatbus mu kami at piniblas king bayung pangatau kang Kristo. Ume ka keni, o Banal Espiritu, ibayu me ing lupa ning yatu, ibayu me ing pusu ning bansa mi. Pangisnawanan mu kami king tepangan at tetagan lub. Ban talakad dakurak king kasakiman at pamanabusu ring kayupayan. At gisingan mu kekami ing sigasig lumingap, magmalasakit, magmasabal, sumuyu at lugud alang nanumang kondisyon. Bustan mung ing kaligtasan ding pekamayna at alina mu ring pekamayupaya ing maging tanda ning pangatau mi. Pagkaluban mu kaming tetagan mitalakad king metung a Pilipinas, mangat mu king katutuan, katuliran, at malasakit. Ginu, pakalulan mu kami. Kristo, sagipan mu kami. Banal Espiritu, ibayu mu kami. Birhen de los Remedios, ipanibala mi ya ing bansa mi karing gamat mu. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da reng Ministry of Lectors and Commentators, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Annalisa and Edsel Villapando, Miss Corazon Nicdao, Alice and Samia, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Vilnor Pineda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Dolly Canda, Enrico Morales, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Jen's Chocolate Stores, Nelson Drug Store, Sweet Avenue Food Services, Bert Cunanan, Angelica Casupanan, kambe da pu ring karelang pamilya. Para king makapasubaling kayadwanan da ri Mamerto and Sinya Dizon, CJ Cabalya, Eduardo and Regina Gomez, PJ and Fatima Gomez, Johan Dan Koshkin Baluyot, kambe da pu ring karelang pamilya. Para king aldo dang kebaitan di Apung Pinas Velasquez, Belen Severino, Raymundo Pineda, Johan Austin Casupanan king kayang first birthday, at Marilyn Garcia. Para king malagwang kapaldanan da ri Rosie Gopez, Susan Gonzalez, Faith Lia Laksa. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ing kaladua da di Among Bong Gopez at Among Mar Miranda. Para king death anniversary nang Edilberto Clave. Para king kaladua da di Fatima, Mark Christian, Edilberto, Fernando, Loreta, Francisco, Alvin, Melquiades, Jose, Jaime, Tatang Mau, Benedicto, Gregorio Jr., Virgen, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Delfina, Hilarion, Antonio, Florentino, Remedios, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Isabelita, Agido, Corazon, Gilberto, Marciana, Dionisio, Aurora, Jose, Alejandra, Jesus, Dalisay, Danilo, Justino, Marner, Alejandro, Jacob, at ding sablang kaladua. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. Anting metung a pamilya, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. King Ginu, mitatalakad tamung anting metung a bale, a nung nu ya manuknangan ning Dios king Espiritu. Ing kamalayan king pangayatsu ning Dios kekatamu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pagmasusyan taya kaniting Domingo ing kapiesta ning dedikasyun ning Basilica ning Lateran, Saint John Lateran Basilica, o ining pisamban na ning Santo Papa. Ngana ning Ginu king ebanghelyu, e ye gagawang palengki ing bale nang Ibpa ku. Lulub ta ngeni king templo na ning Dios, keng pisamban na ning Ginu, e anting suki a mamalengki, nune anting pakamalan a makisulu king bangketi. Sisian tamu ing agawa tang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning kekatamung Dios. Mitmung kapakumbaban, nga tamung sumisi. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, inaus me ing kekang balayan ban maging banal mung iglesia keti king yatu. Luguran da ka sana ring sablang makatipun king lagyu mu. Parangalan at tukyan painturu king bie alang angga, king kayarian a pengaku mu. Iti pu aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Tiki na kung migbalik ning anghel king lele ning pasbul ning templo, at karin atin linto sibul lalam ning tagnan ning pasbul, at mamagus ya papunta king dane ning aslagan, anti ning ing templo makayarap ya king aslagan. Ing danum na ning sibul manibatan king lalam nang dane wanan ning templo, lalabas dane nang mauli ning altar. Kaybat tiki na ku king pasbul dane amianan, at liwal na ku angga king pasbul a makayarap king aslagan, a nung nu mamagus palual ing danum king dane wanan. Sinabi na, "Iting ilug mamaus ya danum papunta king aslagan, padulung king Araba, at king dayat malat. Karas na king dayat malat ing danum a malat, maging danum a matabang. Nukarin man miraras ing danum ning ilug, ding sablang mabie lelangan a gagalo king danum titibe la bie. Ding asan darakal la. Uling nukarin man miras ing danum magdalang kapaldanan, at lalkas ing bie king sablang miagusan king ilug. King bebe ning ilug, karin mingatba nang pampang, tumubu la ring sablang uring dutung a mamunga, at e bitasang malalanat a bulung, at e sasalang babie bunga. Atin lang bayung bunga balang bulan, uling iting danum manibatan king lugal a banal. Ding bunga ra mayap lang kanan, at ding bulung da apanulu la." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, idalit taya pu. Ing Dios a ing santungan tamu at sikanan, malambat nang mesubuk, makasadyang sumaup king oras ning kaligaligan. Inya e ta sukat mitatakutan, agyang ing gabun mablang man, agyang ding bunduk lumbug la man king kadayat malatan. Ding batis ning metung a ilug, babie lang kasngawan king siudad ning Dios. Pabanalan de at pakasautan ing kakatas-katasan. Ing Dios atyu busal na ning siudad. Inya iting siudad kapilan man e maraig. Saupan ne ing Dios, kaspak ning munag. Ing Ginung lubus mayupaya atyu king panig tamu. Ing Dios nang Jacob, ya ing kuta tamu. Meko keni, pigunaman yu la ring dapat ning Ginu, ding pikakasdan a depat na keti king labuad. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo king kapulungan karing Corinto. Kapatad, edipisyu na kayu naman ning Dios. King pamangamit ku king kagiwan a binie na kanaku ning Dios, depatan ku ing obra ning magaling manalakad bale. Binili ke ing pundasyun, at ing aliwang tau, iya ing misundu. Sukat yang maingat ing balang manalakad bale. Uling binili ne ning Dios ing pundasyun, i Jesucristo. Ya mung bukud, at ala nang aliwa pang pundasyun a malyaring ibili. E yu wari balu king templu na kayu ning Dios, at ing Espiritu ning Dios manuknangan ya kekayu? Inya nung ing ninumang siran ne ing templu ning Dios, ing manyira, siran ya naman ning Dios. Uling ing templu ning Dios, banal ya, at ikayu mismu ing templu na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ngeni pipilinan ke at kokonsagrahan para kapilan man iting templo, ngana ning Ginu. Ban ing lagyu ku manatili ya karin kapilan man. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Malapit na mu ing Paskua da ring Judio, inya minta ya Jerusalem i Jesus. Disnan na la king templo ring magtindang baka, tupa, at pati-pati, at ding maglibe kualta a karin pakalukluk. Ginawa yang pamarug a lubid at tinabi no ngan king templo ring magtinda, pati na ring tupa at baka. Pinyambulat na la ring kualta ring maglibe salapi, at penwag ding karelang lamesa. Nganang Jesus karing magtindang pati-pati, "Ilako yu la keti ren, e ye gagawang palengki ing bale nang Ibpa ku." At aganaka ring keyang alagad ing sasabian ning kasulatan, "Ing pamagmalasakit ku para king bale mu, balamu api a mikakaluku king pusu ku." Uli na niti ring Judio kitang da keya, "Nanung tandang pagmulalan ing gawan mu, ban apakit mu kekami king atin kang matulid daptan niti?" Mekibat ya i Jesus, "Lasakan ye iting templo, at kilub da ring atlung aldo, italakad keng pasibayu." Ngara keya ring Judio, "Megawa ya iting templo kilub ning 46 a banua, at ika italakad me kilub na mu ning atlung aldo?" Dapot ing templo nga manua na, ya pin ing kayang katawan. Inya inyang sinabi nang sinubli yang mie, aganaka ra ding keyang alagad ing sinabi na iti. At meniwala la king kasulatan at karing amanung sinabi nang Jesus. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Balaku sa, ditak na lang simba kanyan, ngaku, uling tatakut na lang lumual uli na ning bagyu. Wa pin pu, keng panaun a ini, mas lalu tang dapat manalangin. Uling pung masikan ya ing bagyu a daratang, lalu na keng kekatamung parti norti, king mabilug a bansa. Nya, mangadi tamu pu, miligtas tamu keng kasiran a daralanan ning bagyu. Kaniting aldo, pagmasusyan taya ing kapiestan ning dedikasyun ning Basilika nang Saint John Lateran. Among, ot karakal a pisamban, karakal a basilika, ya kabud ini ing pagmasusyan tamu king mabilug a yatu. Ninu na pu mipunta kekayu karin? Ala pa, siguru. O ba't pu pagmasusyan taya pa? Well, ing simpling pakibat kanyan, e wari pu, ing Santo Papa, ya ing pamuntuk da reng anggang obispo, ing buntuk ning mabilug a Santa Iglesia. Ing Santo Papa, atin yang katedral, seat, ing pisamban na. Kalupang i Apung Dong, nukarin ya pu ing pisamban nang Apung Dong? Ing katedral king San Fernando. Ing Santo Papa, ing pisamban na, ing kayang, ing Saint John Lateran. Nya, nung ing Santo Papa ya ing pamuntuk da reng anggang Kristiano, Katoliko, king mabilug a yatu, ing Saint John Lateran, ya ing ausan dang the mother of all churches. Nya, oining tanda a makisanmetung tamu king Santo Papa, makisanmetung tamu king Roma. Kanita pota pu mag-exam tamu, balu ya ing pakibat, ne? Kanita, atin linwal a pisasabian, uling darakal la reng misa kareng malls, darakal la reng misa kareng shopping malls. Mika pisasabian, ngara, "We shop in malls, we worship in churches." King Kapampangan, mamalengki tamu king palengki, sasamba tamu king pisamban. Well, in essence, so ita ing buri nang sabian. Tabalu nung nanung prinsipyu yu karin. Pero nung akung kutnan, wa pin naman. Ing pisamban, e me pwedeng gawang palengki. E me pwedeng idala ing palengki king pisamban. Pero ing pisamban, pwede meng dala king palengki. Malyari tang magmisa king palengke, pota pu mig-request lang misa king palengke reng tau. O ba, moli. E dala sa i-offer deng tilapia ampong basa-basang dala ku keng saken. E taya pwedeng dala ing pamisip king palengki, king pisamban, pero pwede tayang dala ing presensya na ning Dios king palengki. Ngana ning Ginu, tuknangan yeng gagawang palengki ing pibale-bale nang Ibpa ku. O ba't makanta nya mu kamua? O, me-high blood ya ing Ginu. Inyang akit no reng baka, reng tupa, reng pati-pati, reng maglibe kwalta king templo. Kasi, dela de ing palengki king templo. Me-high blood ya, bakit? Nanu ya waring hugot na nini, ing context? Kailangan pu aintindian taya. Balang banua, misan mu man king pabanua, reng Hudyu, ibat king miyayaliwang parti na ning yatu, munta la king Jerusalem. Ban midaun lang burnt offering king templo, manyilab lang baka, tupa, nung makwalta ka, nung atin kang panyalib baka ampong tupa, nung pakakalulu ka, ing i-offer mu namu, pati-pati. Affordable, ne? O nung menibat ku king marayung lugar, pitaid-taid ke waring baka ampong tupa. Ali ke, siyempre. So, aisip da, bang kanita, e da no mu pitaid-taid deng tupa, baka, pati-pati, magbenta ta na. Nung nukarin mismu, midaun la. It was probably for convenience. Wa pin naman. Nung midaun ka ring baka, o, e di makasali na kang baka karin. Pera nya ing dalan mu, mas convenient. Oneng akalingwan da, ing pamisip keng palengki, e ya malyari keng templo, e malyari keng bangkete. Uling ing templo, it is a place where we encounter God. It is a place where we feel the presence of God. Aku pu, matula ku, potang mamuklat kung pisamban, istung abak, simpling aldo, atin nang makapanaya, bisa nong lungub, mangadi. O ba't abak a maranun, atyu la keng pisamban? Dakal a dakal, uling buri deng umpisan ing aldo da, a panamdaman dang malapit la king Dios. O ita ing simpling pakibat karin. Lulub tamu king templo, uling buri tayang panamdaman ing presensya na ning Dios. Buri tamung panamdaman malapit ya ing Dios. Nanu waring pamialiwa na ning mamalengki ampong lulub king templo? Potang lulub ka king templo, the temple of God is a place of feasting, a banquet, bangkete. E ne kalupa ning mamalengki, nang pamialiwa ning bangkete king palengki. Potang mamalengki ka, mumunang dili, nung nang binayad mu, o dapat ita ing ibie da keka. E wari pu, memayad kang alagang dinalan, dapat alaga ya naman dinalan ing ibie da keka. You get what you pay for. Alang libre. O kaya, at nung atin man, malagad mu ing libre king palengki. Nanu mu ing siguradung libre king palengki? Tsismis. Ay, kumare, balitan me ika e. Ay, sus me, ot agawa na rugu ita. O ita. Nung bisa kang siguradung ating libre king palengki, tsismis. Pero nung makalibre ka man king palengki, malagad a malagad. Uling, ing palengki, it's a place of commerce, transaction. Bayaran me, kuanan me. Malagad ing libre. Keng bangketi, potang makipangan ka keng bangketi, mamayad ka? Pota pung mekumbira kayu, alimbawa, "Oy, Mars, birthday ku. Tara, mangan tamu king Lola Ima." O, potang munta ka king Lola Ima, mamayad ka? Ketang mag-birthday, ali ka. Dinan me regalo, pero e ka mamayad, ketang anggang kanan mu. Everything is free. O, ita ing pamayaliwa ning palengke ampong bangkete. Keng bangkete, you eat what you want. Everything is free. Out of the generosity of the host, ing mengumbira. E makanyan king palengke, ing balang kuanan mu, bayaran mu. Potang lulub ka king templo, dapat e ka pamisip mamalengke. Dapat pamisip kang makisulu king bangkete. Kaduang pamialiwa, potang mumunta ku king palengke, nanung buri yung gawan? Siyempre, manyali. Alangan naman munta ka palengke, ala ka saluan. Bisa ka mamasyal. E ya pasyalan ing palengke. Maliban na, mumunta ka palengke, crush me magtinda. O ita, munta ka, e ka manyali. Pero, potang minta ka king palengke, uling atin kang saluan. Manyali ka. Pero king bangkete, o ba, munta ka king bangkete, potang mekumbira kayu, mumunta kayu, uli na ning pamangan, ngayu kanyan e. Ali, e wari pu. Potang mekumbira ka, ing mumuna mung pakibalak, o mumunta ka keng mengumbira, uli na nitang mengumbira keka. More than the food, more than the handa, the person who invited you. Aku pu, atyu na ku ketang puntung a ita. Neng kaya na ku bisang mangan. Mabsi na ku, pangatlu ku neng pamamangan, pangatlu ku neng bale, o neng munta ku pa murin, uling marine ku keng mengumbira. Uling kaluguran keng mengumbira. Neng kaya munta ku, minum ku mung danum. E ku man mangan, uling uli na ning mengumbira. Potang lulub ka king templo na ning Dios, lulub ka keng pisamban, uling mekumbira ka. E uling atin kang paninasan a grasya. E uling atin kang asahan a iyuling grasya. Natural ita. Ing balang lulub king bangkete, atin ya pung Sharon pauli. Nya itamu ngan, atin ta ngan pa-Sharon, potang muli tamu, atin yang pabakal ing Ginu. But that's secondary. We are here primarily because God invited us. Mekumbira tamu. E ye gagawang palengke ing bale nang Ibpa ku, ngana ning Ginu kekatamu. Bakit? Uling potang sisimba tamu, potang lulub tamu keng pisamban, e tamu anting suking mamalengke. Nune, pamilya a mekumbirang makisulu king bangkete. E gana-gana, libre. E gana-gana, grasya a tinggap. Sisimba tamu, uling nasa tamung makibat king imbitasyun ning mengumbira kekatamu. Kaniti pung aldo, atyu ta ngeni keti. Atyu ka keni anting mamalengke a suke, o anting kapamilya a makisulu king lamesa, anting kapamilya a makisulu king bangkete. Ngana pung San Pablo, ikayu, itamu ing templo na ning Dios. Potang makipagrelasyun tamu keng Dios, lalapit tamu kaya king balang metung, ing darala ta dapat pamisip, pamisip na ning makisulu king bangkete, e anting suki a mamalengke. Amen. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu para king kapagnasan ning Santo Papa, a manimuna king lugud para king balayan na ning Dios. Mitmung kapanaligan, manalangin tamu. Ginu, italakad mu kaming banal mung templo. Ginu, italakad mu kaming banal mung templo. Ing banal mung kapulungan, ing balayan mu, lunto ya sana arapan ding taung anting esposo nang Kristo. Makagani ning katapatan, mangayap a dapat, at pamagpursigi. Manalangin tamu. Ginu, italakad mu kaming banal mung templo. Ing banal a Papa Leo ka-14, lalu ya sanang maging masalang kalibutan at pundasyun ning pamisanmetung tamu king kasalpantayanan ampong lugud. Manalangin tamu. Ginu, italakad mu kaming banal mung templo. Maging mabie tamu sanang templo ning Banal a Espiritu a midaraun king Dios, kapanyamban espiritual, king kapamilatan ning banal a pamibiebie. Manalangin tamu. Ginu, italakad mu kaming banal mung templo. Ing pisamban a mayayaus pibale-bale ning Ibpa banua, ibuklat na la sana ring pasbul na karing alang sikanan, sala, kasnawan, nung nukarin akit ne ing santungan king pamikakaluguran nang Kristo. Manalangin tamu. Ginu, italakad mu kaming banal mung templo. Ding meyangu a bie tamung kapatad a menalangin at sinamba king Ginu, karing pisamban at bisitas, talakad la sanang arapan ning maligayan nang trono ning banua. Manalangin tamu. Ginu, italakad mu kaming banal mung templo. Manalangin tamu para karing masipit nang pamangailangan ning kekatamung komunidad at para karing sarili tamung kapagnasan. Manalangin tamu. Ginu, italakad mu kaming banal mung templo. Kambe da ring kekatang personal a panalangin, yabe tala ring kapatad tamung meging biktima na ning milabas a bagyu, deng menga sira pibale-bale, kabiayan, mewala pakamalan. Mananu sana ing Ginung Dios, dinan nong sikanan talakad pasibayu, magumpisang pasibayu. Antimurin, anyawaran tamu king Dios ing pamagluwalu, ing kayang proteksyon king kasiran a daralan na ning masikan a bagyung daratang. Ing kekatang pamilya, pakamalan, pibandian, paulagan. O Ginu, ing mayayakit a bale ning panalangin, paganakan na sana kekami king ikami ing katawan nang Kristo at ing templo ning Banal a Espiritu. Parangalan mi sana ing dibinung pamakisaut mu king kapamilatan ning pamibiebie mi a kalugud-lugud keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa mi miglalang, tanggapan mo reting kekaming ain, ike sanang misulu-sulu kaniting sakramento, akamtan mi ing bie at upayang pangaku na, at tanggapan mi ing pakibat karing kekaming panalangin. Iti pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tam. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing bale mu, metung yang bale ning panalangin, at king pangayatsu mu magagawa yang metung a lugal ning kanuanan. Pagkaluban mu keng kalam a e makanyan-kanyan, kabang mitatalakad ya ing templo ning kekang Espiritu. Iyubug ing keyang leguan king kabanalan ning bie mi. Ing kekang bale ning panalangin, pangaku na naman ning Iglesia karin banua, ing lugud mu sasadya ne ing kaganapan ning kekang Iglesia keti sulip para king kekang kaligayan. Iglesiang alang dungis at tapat nang esposang Kristo, ing matula nang indu ning metung a maulang kapulungan ding santo. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami, ngaming ang pupuri. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layan mi pung pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba mi pung ipagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo, ing kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Obispo, Pasiano, ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal mung balayan. Ganakan mu la naman pu ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mu sana king kekang kayarian. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo a tinupad king mal mung kaburian kekaban ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. At ita ngeni king bangketi ning Ginu, manyawad ta keya king grasyang kailangan tamu. E anting mamalengki a manyali, nune anting kapamilya a makisulu king panalanging tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. Ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampon ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Dake taya king balang metung king masayang paralan ning kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekayu ngan pu. May this meal, this body and blood of Christ, bring salvation to those who receive it. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing templo ning Dios a melasak at mitalakad king katlung aldo. Mapalad tamu, itamu ngan sanang tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapos iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, gagawan meng metung a tanda ning bayu at alang anggang Jerusalem ing balayan mu keti yatu. Kapamilatan ning pamakirake mi kaniting sakramento, Maging templo na ke sana ning kekang pangayatsu at pibale-bale ning kekang ligaya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. E ye gagawang palengki ing bale nang Ibpa ku, ngana ning Ginu. Paganaka kekatamu, king ing ugaling palengki, e ya malyari king bangketi. Ing makisulu king bangketi ning Ginu, e ya suki, nune pamilya, kumbiradu king kayang makisulu king kayang dulang. Pota pung magumpisa na ing masikan a uran, banda po tanggapan na pun po, bengi, agkatan da ko pung, agkat yu pu reng pamilya yung magrosaryo, ne po. Anyawaran tamu ing saup ning kekatamung Indung Birhen, ban ipangilag tamu keng dilubyu ning darala ning masikan a bagyu ing kekatang balen at bansa. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Duku yang buntuk yu para king bendisyun. Ing Ginu ning banua at yatu, tinipu na kayu arapan na king aldo iti, ban ganakan ing pangatagulaling ning pisamban, katmuan na ko sana king kalam ning keyang kayarian. Amen. Ing Dios Ibpa, birian na king ding sabla nang anak, makakalat mabilug a yatu, maging metung lang pamilya king anak na, gawan na ko sanang templu na, tuknangan ning Espiritu Santo. Amen. Itimawa na ko sana ning Dios king sablang dungis ning pamikasala, manuknangan ya sana kekayu at pagkaluban na kong tula. Amen. Tanggapan yu ing bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume tana makipagsaya, makisulu king dulang ning Ginu, king keyang templo. Salamat king Dios. Imingat tamu pu.